Oke, teman-teman, di sini balik lagi dengan saya Sukron Trials. Nah, kali ini saya ingin mereview sepeda yang baru saja selesai saya rakit. Nah, ini dia sepedanya. Mau tahu kan apa aja yang nempel di sepeda ini? Langsung aja ikutin videonya. Oke, teman-teman, ini dia sepedanya. Yang pertama, saya ini pakai frame dari Kronos Bike. Jadi ini benar-benar khusus untuk street trials. Ini serinya Faust, Kronos Faust, khusus untuk street trials. Untuk selanjutnya di sini saya pakai ban United Osaka, ukuran 26 x 235. Nah, kelihatan nggak sih? Oke. Untuk rimsnya ini saya pakai Volker AM33 yang stikernya sudah dilepas. Tuh, ada bekas lem-lemannya. Selanjutnya di sini saya pakai rantai Hafling. Jadi kenapa pakai rantai Hafling? Karena matanya bisa dipotong setengah, jadi nggak harus langsung dua. Untuk cranknya saya pakai Shimano. Ini Shimano non series sih. BB nya masih square taper, jadi masih BB kotak. Mana nggak kelihatan. Nah, BB kotak. Selanjutnya saya pakai McMahon Hulk, jadi lumayan jangkrik. Nah, lumayan jangkrik. Jangkrik bos. Selanjutnya saya pakai rotor ini 8 in depan belakang. Rotor 8 in depan belakang. Nah, untuk fork saya pakai pabrikan Taiwan. Saya nggak tahu mereknya apa. Sepertinya sih Chromoly. Cukup kuat soalnya. Oke, untuk hub depannya saya ini pakai spesialis. Merek spesialis, nggak tahu ini spesialis apa. Tapi sudah bearing. Untuk pedal sendiri saya pakai pedal Wellgo karena sudah terpercaya untuk saya. Saddle saya nggak tahu ini mereknya apa. Yang jelas saya modif bentuknya seperti pivotal. Jadi cukup bawa ke tukang jok motor, minta samain dengan jok pivotal bentuknya. Diameter seat loopnya itu 25,4 kalau nggak salah. Selanjutnya saya pakai stem Zito. Ini panjangnya 70 dengan rise 35 derajat. Untuk headsetnya ini headset Prestin oversize slop 11/8. Hand grip saya pakai Odi. Ini bekas sepeda saya dulu, jadi sebagian spare partnya masih ada bekas-bekas sepeda saya dulu. Untuk handlebar saya pakai Dabom Tactic, tapi ini sepertinya udah nggak layak karena di sini dia sudah melengkung, sudah kepres ke dalam karena sewaktu ngencengin stemnya itu terlalu kencang. Untuk rem di sini saya pakai Promax Deceiver
Ini udah second ya, kelihatannya aja udah nggak mulus lagi, tapi lumayan worth it, cukup pakem. Promax. Nah, udah cukup itu aja bike check dari sepeda Kronosbike Faust yang baru saja selesai saya rakit. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe, like, and komennya. Cukup itu aja ya. Nantikan video-video selanjutnya. Bye bye. I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh baby, I don't need love me. Hey, hey. Cause your love I cannot buy it. Wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care if I am fancy brighter. Yeah, yeah, oh boy.